Dagitoy kapakasaritaan kadagiti linawon ti Biblia. Idi una nangal daw adda digiti ari idi amasasao nga mabasa iti linawon ti Biblia. Kadagiti dadduma idi kay papalan na dagiti nainlubungan laeng asasao kas iti panagkaraw iti bagi wenno kampilan nga ibagbagada idi. Ngem dagiti kabsat no walaen tayo kadagiti linawon iti Biblia. Isu digiti kabsat masasao nga kaduan na pangarig. Isu nga agduma digiti kabsat tin na ibagbaga no intay sukimaten kadagiti mataginayon abanbanag. Tano may panggeplaeng iti nailubungan di kita aglabas. Isu nga digiti kabsat tin tayo tuntunen akay papanan na nga kinunana iti proverbio 1:1. Dagiti proverbio ni Salomon nga anak ni David nga ari iti Israel. Kadaytoy idi maysa nga ari idi daytoy ni David kastamot iti anak na Salomon. Ni kita nagari daydi adu igiti sasao wenno mabasa iti linawon ti Biblia apakalilawan laeng. Ngem no alaen tayo kabsat digitoy akay papanan na digitoy asasao iti proverbio kinunana iti 1:3. Iti panakaawat iti orsoro iti nanakman kababalin iti kinalinteg kinahustisya iti kinalinteg ken panagpapada. So digiti kabsat nga nagado digiti agpapada kay papanan na. So daytoy kabsat tintay tuntunen no kasano iti panagari. Daytoy nasingpet idi digitoy nga nagari idi nga isuda ket nakapudno iti Dios ni kita. Kay suda managdayaw da iti Dios. Isuda inarabid da iti linteg iti Dios. So dayta kabsat nga digiti dadduma iti panagipataros da nigiti nainlubungan laeng akababalin. So dayta ngem no alaan tay kabsat akas pamanagneg iti proverbio 1:6. Iti panakaawat iti proverbio ken pangarig. So dayta dagiti sasao kadagiti mamasirib ken kadagiti nauneg a panagsauda. So nga digiti kabsat nauneg idi iti panagsauda ket handa maawatan iti kababagas na. So dayta kabsat ket intayo warwaren kadagiti dadduma apaspaset iti surat nga kinunana iti proverbio 1 iti 23. Talyawen yo kadi toy panagtubngar ko daytoy dayparukpok kayon to iti espiritu kada kayo. Ipakaammo yun to kadagiti sao kada kayo kinunana. Isu kadagitoy suda idi impakaamuda igitoy asasao kas na espirituan abanag asasao. Isu nga adu digiti naalilaw. No warwaren tayo kabsa digitoy iti panakay salakan ken intayo isalakan. Isu dayjay kararwa agturong iti Dios. Nga inggana itatta digitoy adda anay surat no suksukisuken tayo pagnaen tayo digiti banbanag anasayaat. So dito kapsat tin nakipapaabot kapo ti Facebook online Bible study tapno maamuan nyo
kadigiti agkakaunag akay papanan na. So nga itultuloy yung kapsat anusan nyo digitoy adalin nyo kadigitinak isawsawang nga nagapo iti linaon iti Biblia. Kadigiti kapsat iso iti pakatinggaran pakababalawan iti so amin abanag at kinadakes ket intayok turong kadigiti masaya at abanbanag ket agyamanak iti Diyos Ama ang manakabalin sa amin. Amen.